Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Nyadi kemari enda ulih ga aku datai becherita. Laban kemari bisi orang ga ba aku ditu nyadi pia mega ngalih mekelemai aku bisi berandau enggau siko bala kitai ke enda enda kala tinggal cherita iya bisi ka meri aku cherita nyadi cherita nya legi ka da selepak aku ba panggau pengingat ke diberi iya nya laban mayuh cherita ka diberi iya. Tang iya ngenatai ke siti dulu. Tiga udah da senarai udah da rintai ke iya. Nyadi siti cherita ke asuh iya da kenatai ke aku iya nya cherita mengat mengiring. Au da nya engkah ku aku ba panggau pengingat legi. Nyadi sehari tu enggau naka ulih meh ni naka ulih aku becherita uhh ngenatai ke ngagai kita merindang kita. Au nya kebuah aku enda datai kemari. Laban aku ka ngerintai ke leka cherita nya mega ngambika bisi dinga kitai. Nyadi au pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke pagi tu peninga, aku ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 11. Tusun ke 10 cherita tu deleka ka aku naka. Bala sida Dundang benung bepasuk ke buah enggau bangkang. Nguma nal ga bangkang tu enggai buka kuntau bekenya aja. Enggai kena temu orang tegal enggau kering. Enggai enda ngiga orang nyu tiga iko debai iya ngelaban iya sekali bepasuk ke buah. Kenu ko cherita Karin. Singka enggau Dundang. Nyadi Singka enggau Karin tu angka ke bungai aja nya. Orang ke sigi dati iya endang ka da laban iya amat iya nya Dundang. Nama deh Singka enggau Karin nyudah ketik jari ukai main pemedih jari dua iko nya ditepas bangkang lebuh maya iya ke nyilat tumbuk dua iko nya. Taja pa nya ari belakang tang meh dua iko nya nyu ngasai ke nempu pedih nyuka jerak-jerak nyuka enggai dua iko nya besparing tauka bepasuk ke buah enggau bangkang deh. Tang enda mukai-mukai lebuh maya iya ke besparing tauka bepasuk ke buah enggau Aki kitai Dundang tu suba. Iya lalu tungkam tumpu siku nya dipunggung. Dundang tu ke bendar iya enda nemu kuntau tang Dundang bisi pengelanchat enggau penegal. Aa nya kebuah Dundang tu ulih meda kilap jari iya maya ke ka numbuk. Nyadi nyamai endur Dundang nya ngerari kediri. Kenu ko. Nyo nama deh Dundang Palu Merap iya kasih ke iya. Laban nya ukai orang bukai ga enti nitih ke iya. Bala apai Unyan nya empu deh. Bala sida Agan iya ke nemuai ke iya. Nyadi Dundang tu kira tanah anak apai laki Unyan Sebau deh. Aaa menyadi Sebau tu enggau menyadi apai Dundang diri, diri menyadi. Sebau enggau apai Dundang diri menyadi aaa nya nya orang ke debai Agan nya nemuai kiya ukai orang bukai ne kira iya. Nadai ati jai tudah Dundang tang sida iya kitai kena nemu ati. Kenu ko nyo nama deh malam nya nyau puas meh orang. Nganti tudah bangkang nya ke badu pedis laban ka muka main bukai. Kenu ko nyadi nyu ngeliat ngeliat tudah iya sida pan berandau dulu nganti siko nya ke badu pedis. Aih kati baka deh unggal bangkang pia deh ko kesit bala sida iya nya sida anyan nya. Nya orang bela nemu kuntau magang nya tadi. Hai, bisi ke berasai nyamai. Angka bisi salah mimit. Tak nadai ngawa utai ke bekenya. Ukai nya bekenya utai ke ngelama tu detat ke. Tu nadai. Betu. Sigi baka iya silap pia deh ku. Enti baka nya kira main bukai kitai. Bibat-bibat nya main batai kitai. Enda patut ga kitai ke nandang kitu ngenatai ke empu kitu tak alah magang ke ga main. Pia deh ko sida anyan sida kesit bejako enggau bangkang. Eeh anang guai baka nya. Anang guai tak mantai ke main bukai. Ni pelajar kita ke bekuntau suba. Enda patut ke kitai tu bangat. Te enda tepasuk ngagai orang, kitai tu ukai belaya, ukai medih, ukai munuh orang. Asal kitai udah meda bekau jari kitai. Bisi datai ba sida, bisi ngena sida. Reti utai ke dipelajar kitai din ngelama tu. Ukai sengapa, endang sigi amat buah ke nyengala dikena kitai madah kediri anak laki. Pia deh ko bangkang. Oh amat munyi ku deh nya unggal. Pia deh ko Agan. Aku endang sigi pechaya amat ke deh. Ngai nyadi enda pechaya ga manuk sabung diri empu. Pia deh ko. Sida iya tadi nya kenu ko cherita maya nya Agan ingat kita ukai ukai apai ukai apai unyan agan bala apai unyan uhh engka kitai bisi saru mimit nama iya. Agan tu anak unyan enggau sebau nya ke bebakih enggau Dundang kenu ko. Iya ke pulai nemuai debai indai iya suba. Nyadi, Agan tu pan bisi pengarap ngagai Bangkang ninga utai ke ditusi lebuh maya seduai iya indai iya ke nemuai din kin suba. Orang arap enda ke Bangkang endang sigi orang ke pama meh nya menua nyin endang sigi manuk sabung tuai rumah bala. Pia deh ko. Nya ke apai. Unyan deh tuai rumah bala nya. Nyadi ninga bangkang tak agi ka bebuka kuntau deh kenu ko tak ni ko bangkang meh ngatur diri laban iya agi ka enda puas ati. Pia deh ko. Nyadi udah meh bangkang nya badu pedis dia meh iya lalu bejako ih. Amat tau enda deka arap ga Igat Dundang. Pia deh ko Bangkang. Asai aku pama diri ka aku ke nanam diri tadi. Tang meh ulih dipasuk ke iya. Nyadi enti beketu bula ke ke tusi sida tu deh ngumbai nembiak kita ditu enda nemu kuntau. Pia deh ko Bangkang. Iya enti beketu tak siko sama siko ka. Salah aku tadi kumbai aku bangat tak munyi ke utai ke disebut kita madah empu enda nemu. Nya baru temu pengelanchat enggau pengering kitai iya siko sama siko. Aku tadi angka silap laban nyu kiruh kedua iko unggal singka enggau Igat Karin. Pia deh ko Bangkang. Nyadi kenu ko cherita agi ka betundi enggau dek tadi Igat Dundang. Pia deh ko Bangkang. Uji ke baru meda baka iya. Sapa tua ulih masuk tu ukai belaya. Pia deh ko Bangkang tadi. Laban tu kena kitai ngelai diri empu nunjuk diri anak laki ngambi kitai tu ulih dipeda orang tau dikarap ngetan ke menua kitai. Pia deh ko. Bangkang bejaku enggau sida dia. Nyadi Bangkang kenu ko cherita lalu minta Along. Along tu nemu kita aruk kali. Ukai aruk meh aruk. Nyadi jari iya tadi dechal ke ngagai aruk nya kenu ko cherita. Neh nama main tua tu deh. Baik dek pia deka diundang enda igat beketo. Laban kitai ukai medih pangan diri. Maya tua ke bepasuk ke buah. Tua bela meda legi berapa iti bekau ba tubuh dek berapa iti bekau ba tubuh aku nya. Baru temu pengelanchat kitai, pemandai kitai bepasuk ke buah. Enda ulih dikemula laban bisi tanda. Pia deh ko. Bangkang bejako enggau Dundang. Ooh enggai meh aku bekenya aya. Enggai aku bai deh main bekenya. Aku tu ukai nya bisi nemu kuntau deh. Nya nasib angka bai nasib dek silap mimit dek ke kena tumpu aku tadi. Enda aku ulih bai deh bekenya uji ngiga orang ke bukai ari rumah bukai ga mayuh pengabang kitai ditu. Anang deh nuju ngagai aku. Maya aku tu kala belajar kuntau. Pia deh ko Dundang. Ih ukai kitai tu belaya deh gat. Nya munyi ko aku tadi kena bebuti anang pia sapa orang ke ngulu ke orang main ba rumah kita tu deh. Enti kita nyunggai nyadi dep peda aku te dik ke nemu agi lanchat agi sikar agi dep peda aku tadi. Pia ga ko Bangkang ni meda baka nya. Orang bukai tadi laban meda tudah Dundang iya aja ulih terebah ke Bangkang kenu ko. Nyadi iya pan lalu dasuh bala sida nya anang lemau igat sigi baka kitai betundi nya meh maya pengerami tu ukai nya suah deh. Sekali tu aja ukai nya pedih ukai nya bebunuh. Au nadai utai da kenangi utai kenakut ke nya ngambi kitai meda pengelanjat. Bangkang bala ukai orang bukai bala indai de nya. Bala bala ibu de nya bala sida unyan. Pia deh ko sida ke bukai ngasuh amat ga orang bukai tu enda nemu utai ko ati tudah bangkang lalu majak ka ngasuh iya. Meda baka nya tak enda alah kena nguji ngapa meh tu. Pia deh ko Dundang iya anang kalu kasar enda dua iko nya nyu deh jera kaban aku dua iko nya pedih kena tepas deh nyu enggai seduai. Pia deh ko Dundang bejako enggau Bangkang emm enda igat dini tau kasar tau medih pangan diri kitai beketo betundi tu enti kasar nyu pedih sapa ke enggau betundi semalam malam tu legi deh malam tu agi panjai tu. Pia deh ko Bangkang kenu ko cherita. Tuai rumah bala nya tadi, Apai Unyan udah nemu, udah nemu utai ke ba ati Bangkang laban utai nya endang sigi udah dekaum sida iya deh. Mih ka tembu sida iya diundang nya laban nya ari ajar Unyan deh. Agan tu enda enda sepenemu anak Unyan nya enda sepenemu enggau indai iya. Kenu ko nya nama deh meda baka nya. Jari tudah bangkang lalu diunsut enggau aruk. Nya unsut ke ngede. Pia deh ko Dundang eh ko bangkang bejako enggau Dundang. Enda ibuh ngaku aya. Enda ibuh diunsut laban sigi temu enda ulih masuk ngagai dik awak ke ngede nya meh. Aku sigi temu enti masuk ukai enda dipeda iya. Pia deh ko Dundang tadi. Kenu ko nya nama nadai ngawa ga enti baka nya. Bah kitai main baru. Pia deh ko Bangkang. Nama deh seduai alu ke tengah. Tu siko sama siko. Tu baru iya puas ati meda pengelanjat pangan diri. Kumbai enda nemu ku untau naka pengelanjat. Pia deh ko Bangkang tadi. Seduai perlu mata orang iya ke dia laban enda sigi rindu amat orang pama bepasuk ke buah baka tu deh. Meh buka bungai diri orang rindu. Kenu ko nyadi sebau tu tadi dia ngelila amat ngelila ke anak menyadi iya nya. Bekeni meh. Iya tu nemu kuntau ke enda. Pia deka laban enda kala meda inya belajar. Orang mata udah betumpu udah malik kia magang. Dia beseduai lalu berengkah kenu ko. Naka pemanah bungai ke dibuka bangkang lebuh ke ngepai Dundang. Dundang laban ke enggai nyadi buka kuntau tudah agi amat enda nemu. Tang nganti bangkang ke numbuk iya Nyu semak kenu laban iya muka kuntau endang sigi nganjak ngagai Dundang. Neh lapa deh tak nadai bungai deh igat. Pia deh ko Bangkang. Nadai nemu bungai aku tu. Tang enti ngedi nya terengkah aja anu nyilat iya legi. Pia deh ko Dundang. Meda baka nya iya lalu ko kenu ko ati ka dam dam iya ngagai. Tudah Dundang. Laban nya meh orang ke sigi nemu kuntau naka penyampat nyu bekilat ja jari. Kenu ko sekali meh lama seduai dia bepasuk ke buah. Uhh dikira orang angka mayuh bekau nya lagi pia deh. Tak balat enda munyi te nyau ke stop aja dinga sida. Nyadi Dundang tu tadi sigi nadai ngemasuk ke buah ngagai iya endang sigi nepas jari aja kenu ko laban enggai kelalu kasar agi Dundang nya enti udah numbuk iya endang sigi enda betagang iya temu te nepas jari aja. Kenu ko nyuk tepik aja utai dinga sida iya. Dundang amat lanchat. Orang ke meda endang sigi kumbai orang nemu kuntau tang ke bendar sigi enda nemu dundang tu semina iya ngembuan pengelanchat. Nya nama deh udah meh chukup kenu ko sida iya pan lalu bela enda rebah seduai tu. Ngetu ngetu sida tadi peda sida iya bangkang tan nudok diri tai jenuh tisi. Laban bangkang tu ngasai ke jari iya enda ulih nego tubuh Dundang. Nya jenuh iya bendar enda ngemai siko enta deh. Nadai bekaung tudah Dundang. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu merening nilik disangka endang sigi baka ke tesap tubuh Dundang laban along laban aruk nya tadi ba tubuh iya. Pia deh ko sida sebelah belakang chik peresa sida magang sebelah dada uhh sebelah rusuk siti nadai meh aruk nya lekat ba tubuh Dundang. Alit nal ati sida munyi utai ke nyau bekestap aja tadi uhh utai nya nadai kena siti nadai masuk siti ba tubuh Dundang. Apu amat antu Dundang tu enda disadang sangka tak nyu kenarau baka baka pantang baka ukil tubuh iya tadi laban along nya. Nya tan nadai siti kada enda ngai lekat engka tubuh iya lichau laban peluh pia deh ku orang. Nyadi kenu ku cherita sida iya nanya bangkang bah kati dek deh bisi asai kena laban iya. Pia deh ko. Eh nadai ga aku tu kena asai iya. Tang bejari aku tu nyu tepenat magang tu. Pia deh ko bangkang nai lapa jari dek tepenat deh. Peda kita ba lengan ku tu sebelah jari aku tu. Nyu enda nemu ku asai tu megai megai ai ke dirup enda ulih tu lagi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, Dundang tadi sigi sengaja enda masuk ke ngagai tubuh iya. Endang sigi nepas jari nempik jari tang betempik Dundang nya kelalu balat. Enda entu ulih terima. Nya bangkai nya ngenduh ke tisi tadi. Tang taja pia iya pedih ba jari ba lengan aja tubuh bukai nadai pedih. Ngetu apu amat pama Dundang nya enti baka nya. Ukai tak ulih laban siko sama siko nya pia deh ko kesit enggau anyan. Nyadi kesit enggau anyan tu laban seduai udah ngelaban sida pengabang ke dia tadi udah kira menang dua iko tu enda entu tan orang dia laban ne. Dia meh seduai ka nguji ka aku nguji orang ke ngelanchat nya. Pama akih bangkang tu unggal bangkang tu pama iya enda enda tepasuk ke tubuh orang nya ukai ukai nya sekali dua tu ke belajar. Pia deh ko. Kesit enggau anyan nyadi bala tu tadi enda munyi legi den sepe pia pia aja ku ati enda ulih ba utai baka tu bibat legi nong ngempas nya ngasak amat pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita enda igat balang igat dundang nguji ke kami duai akih anyan. Ka ga ensepi utai ke ngelanchat nya. Enti nya enda ulih pasuk ke kami dua tubuh dua amat pama ditu meh manuk sabung kita ditu deh. Ila pia deh ko Kesit bejako enggau Dundang. Eh nadai aku tu ke tegal nemu ku entau deh. Kemaya kala nya nasib nya. Nya. Aya bangkang sigi kan undi aku. Pia deh ko iya. Enda pia. Orang ka nguji. Orang ka meda pengelanchat deh. Kami meda ta deh. Uji ka aja. Pia deh ko aya iya sebau. Meda baka nya. Iya enggai enda ngelaban jaku Sebau. Sebau tu suba ingat kita enti maya nya nadai nadai dundang nya ka pepedih iya idup laban iya ke udah telih pah suba. Nyadi kenu ko cherita iya laban endang sigi amat manah enggau aya iya nya nyadi ninga jaku aya ku nya tau ga aya nguji ngapa orang ga ka nyadi badu ku udah tu lelak nyu udah berapa kali bala kita ke bukai lalu enda pia deh ko. Dundang orang nyau ngelila kitai aja patut bala pengabang ke bendar agi. Kitai ngempu rumah udah sekali udah pia deh ko Dundang. Eeh orang ga ka meda uji ka aja. Kenu ko orang ke ari rumah lumpong rumah garan ngaih laban udah nemu pama laban Bala indai agan nya deh bala sida iya meh ari nyin enggai orang bukai. Tang dundang laban ke empai bisi pedih ka meh dundang dasuh orang baru. Nyaa nama deh kenu ko maya nya angkat dundang seduai tubuh dua meda dundang nya ke bangat lanchat amat baka orang ke nemu kuntau tudah iya ga enda nemu kuntau. Nyadi sekali tu. Kenu ko cherita, Dundang lalu angkat tengah. Nyadi tubuh Dundang penyu lain asai iya despe iya sekali tu. Jari iya pan nyu jauh lempung ari ke udah. Dundang enda nemu utai ke nyadi ba iya, nama te tak asai tu, lain asai tu. Pia ku Dundang. Kenu ko cherita, nyadi dua iko nya tadi kesit enggau anyan. Bah. Sedia dek Igat Dundang. Tu kam dua tubuh dua. Pia deko kesit enggau anyan kenu ko seduai baru berengkah ka muka bungai baru mantai ke semah. Dia meh Dundang kenu ko cherita tak enda enggau orang nganti-nganti. Benung seduai tak muka semah. Dia meh Dundang nya tadi lalu ngayun ke jari iya. Jari Dundang enti nitih ka empai datai ba seduai iya jari Dundang nya laban agi jauh enda. Nyadi dua iko nya tadi kenu ko tak enda tepeda ke jari Dundang. Seduai nya sertai dua baka ke demat orang enggau alu deh. Seduai sertai dua peda lalu rebah ngagai bangkang ke ngetat ke jari iya din. Kenu ko nya. Seduai nya lalu nadai daya din. Nya seduai ngasai ke nama utai tu. Enda kala. Tak asai ke agi jauh ngai nyadi tepas tang menyudah datai ba tua. Pia deh ko kesit enggau anyan antu Dundang tu. Pia deh ko. Ohh umbas nya amat nalai lanchar Dundang tu. Tegal sikal. Enda dep peda jari iya ke natai diri ba kitai. Baka ke agi jauh bediri nyu udah terengkah. Pia deh ko kesit enggau nyan amat aruh iya. Akih bangkang nya tadi bangat te enda tesilat enda tetumbuk ke antu dundang tu. Pia deh ko sida. Kenu ko cherita unyan ke ngembuan ati tauka ulah ke enda manah iya ke udah baum enggau sida bala apai ne tadi. Ku jaku ka medih tudah dundang tang bala sida iya ke nyau pedih. Ukai tu orang sengapa ke pedih nya. Bangkang kesit enggau anyan. Bangkang tu siku ari orang ke dekarap ke apai iya. Manuk sabung sida. Semina apai apai unyan tauka bala nya aja iya ke empai bulih pemedih. Kenu ko umas kitai main beguntau begitu. Amat lanchar dundang pia deh ko nyadi sida iya lalu begelumu baru. Bah ni main bukai deh enda dibantai ke kita pia ga ko orang ke ari rumah bukai nyadi bala deh tauka nyelang nya tadi baka nya ga ngemai main bukai enda puas ati lalu ngemai bibat. Kenu ko nyadi jaku randau tauka kaum orang tadi endang udah chukup enda tau belaya. Nyadi maya ke bebai bibat nya tadi. Kenu ko cherita, bala orang ke ari Rumah Garan belaban enggau orang ke ari Rumah Lumpong meh kedua iya belaban enggau orang ke ari Rumah Bilong meh sida iya tak ukai tak bibat bebunuh nya endang sigi baka bibat orang bibat lengan macham meh nya. Kenu ko. Bibat sida nya beperekuh-perekuh menya betangkap pangan diri. Nya ga bibat tang manang belaya. Bela pepedih sida ngalah pangan diri. Nah. Nyadi kenu ko dia bala apai Unyan tadi lalu madah ngagai Bangkang Kesit enggau Anyan. Bah datai ba kita tiga sapa bagi kita tiga dulu nguji nangkup Igat Dundang nya. Nya orang ke sigi nyaing tauka sigi berantu ba menua tu. Nyadi orang bukai tadi kitai nadai meda iya amat ka pepedih ngalahka nya. Aku nemu udah peda enggau mata diri empu. Au unggal bangkang pan ka pepedih meh ngelaban nya tang ba bibat enda nemu kitai. Ba pengelanchat enggau pengelandik bekuntau endang sigi amat nombor satu. Dundang enti nitih ke peda mata igat dundang nya. Pia deka sida iya dia tadi bejako. Nyadi kenu ko cherita dasuh sida iya bangkang bibat ngelaban tudah dundang. Nyadi empai ka aku tu agi lemau ngelak ke kita bukai nya kesit enggau anyan nya suah. Pia deh ko bangkang neh lapa deh deh eee ngelak sida dulu enda alah orang lagi baru aku. Pia deh ko bangkang kenu ko cherita. Nyadi bangkang ke bendar iya udah pedih jari iya nya tadi punggung iya pun agi bisi pedih tang iya ke ngelalai kediri. Enggai nya iya ngasuh kesit enggau anyan bibat ngelaban dundang. Nyadi kenu ko cherita kesit enggau anyan pan nyuka lemau-lemau ngasai ke pama amat jari dundang tadi. Pia deh ko nyadi nama deh meda dua iko nyenggai mei enda meda penegal enggau pengering iya kitai enti baka nya kita enggai magang. Pia deh ko bala kenu ko cherita. Nyo kati ku ka deh sida nya udah ngasai ke pemedih bala aja ke empai ngasai ke pemedih tadi apai tudah unyan. Dia meh sida iya kenu ko ingat kita ajat kah kita tu tak enggai magang nguji. Igat Dundang nya bibat. Bekuntau ka kita tadi bibat ukai nya medih. Kita tang ai uji aku ka. Pia deh ko Ajat. Ajat tu ingat kita siku ari orang ke nemu ngasut sida dia suba deh. Nya. Nya pengenyai Ajat tu orang ke ari rumah lumpong. Orang bukai nadai nemu enggau iya, iya nya aja. Laban tu pia ngasut orang kenu ko cherita. Nyadi enti sida enggai aku nguji ngelaban dek bibat dulu igat. Iya deh ko. Ah nyau puas ne aku tu tak aku belama debai kita nama nadai orang bukai. Pia deh ko Dundang. Eii laban sida ke meda dek ke pama agi meh nya. Pama orang baka nya rindu kitai meh nya ukai nya belaya. Pia deh ko Ajat. Kenu ko cherita meda baka nya. Angkat ga tudah Dundang. Nyu iya belama orang rumah bukai udah meh nya kini. Sida tebelaban orang ke ari rumah Garan, rumah Lumpong enggau rumah Bilong tadi. Nyadi tu sida iya ka nguji Dundang. Uhh angkat meh tudah Ajat tadi mansang ke tengah. Bibat lengan dulu seduai iya. Udah meh bibat lengan kenu ko cherita Dundang tu tadi. Sigi baka ke ngelak ke orang meh iya menang laban nyu puas deh ba bekuntau bepasuk ke buah tadi endang nadai manuk sabung orang ke ari orang ke datai ari menua sida apai unyan nya nadai telaban ke iya. Kenu ko cherita dia meh dundang lalu nanam lengan iya asuh iya paut aja tedelemi ke iya. Neh gaga amu orang tempik jari dia meh bangkang kesit enggau anyan nai sangka tak pama nya tadi bibat lengan tak nelaban ajat unggal ajat nadai ga neh meda bekuntau lanchat endar pia deh ko sida nya neh. Nya kita enggai asuh tadi. Nya peluang kita. Pia deh ko bala. Nyadi kenu ko cherita meda bekenya. Dia meh bala lalu ngasuh bangkang. Kesit enggau Anyan baru siko entara sida iya bibat ngelaban tudah Dundang. Ya. Nyadi nama deh dasuh bangkang-bangkang madah nemu ai agi lembau aku tu. Pia deh ku bangkang. Kati ku enda lembau jari iya nya udah nentu ulih anyuk asai ka kejuang jari iya nya bai iya bibat bai iya bekuntau bepasuk kebuah tadi. Laban Dundang enda sigi. Netak jari aja deh. Ukai tetak enggau duko nya. Nepis jari nya tang meng tepis dundang tu bangat balat amat. Enti iya orang bukai da pelaba ke bisi enda da baik jari nya. Kada enda bisi patah tang laba bangkang tu rumah iya. Nyo dasuh kesit enggai ga dasuh anyan enggai. Hah kita tu. Nyadi aku tu malu endar ngelaban. Dundang nya. Tang kita bangat enggai. Ka penda aku. Pia deh ko Apai Unyan bala deh enti nitih pangkat ucho nya tang iya tu enda nemu iya tu enda nentu nemu tusun utai deh digat ke iya deh. Orang ke patut digat ke iya endang sigi sebau nya. Ap nama tu laki laki unyan nya. Nyadi Dundang tu orang ke sereb bala baka sida Agan nya meh ti nitih ke iya deh. Iya ga anak menyadi Sebau nya deh. Kenu ko. Nyo nama deh iya palu nguji tu igat. Pia deh ko sida nyita enggai magang kena kitai ngemandak ke malam. Pia deh ko. Bala bejaku enggau Dundang. Eh. Enggai aku. Aya. Pia deh ko Dundang. Daya laban iya ngigat siko Dundang ngaya ke iya. Nemu Dundang nya ke pangkat ake deh. Tau orang ke ngigat kati ku enda deh. Dundang tu ga nitih ke tebah orang. Nyadi kenu ko cherita. Bisi meh ati Sebau enda ngasuh tadi laban nya ke entua iya. Tang meh kati ku enggau bala keran ka nguji iya bibat. Nyadi manah-manah keh pia deh ko Sebau mesan ngagai Dundang anang kelalu kasar kita enti bibat. Pia deh ko au au aya pia deh ko Dundang. Nyu malu-malu meh tudah Dundang nya mansang ka enda rumah sida iya nya. Nyadi iya meh ke patut disabung bebuti dia. Orang bukai ke nadai, ukai nadai nama nya enggai orang bukai deh udah meda pengelanchat tudah Dundang tadi. Tang mansang meh Dundang ke tengah. Kenu ku cherita enda ibuh biba lengan tua Igat. Pia deh ko bala mekang ga utai ke nyu enda biak da laban bibat lengan. Tak bibat amat tuah sekali tu meda baka iya meda pengering enggau penegal tu. Tu manuk sabung tuai rumah Bilong tu dipelaba aku. Pia deh ko bala tadi nyadi. Kenu ko cherita Dundang lalu mansang ke tengah kia. Ninga orang ke madah enda ibuh bibat lengan dia bekeni ko main tuan. Pia deh ko enda. Nang betangkap meh tua tu betangkap pangan diri meda baka iya tangkap anembiak ke maya hari tu. Tegal ke enda. Pia deh ko. Tu enda bebuka kuntau tau. Tang te baka ka kuntau mereti nyu betangkap pangan diri deh. Ti orang nangkap kitai, kitai nyilat ngesai ke enda pia eh. Au bibat tu. Nyu ka baka kuntau tang iya betangkap beberap. Kenu ko nyadi Dundang laban udah ninga ke jako. Aya iya sebau tadi anang kasar ngelaban orang tuai. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita tertangkap bala tudah dundang nya tadi. Enda entu ngesai ke nya iya tertangkap iya. Iya penangkap berap siko nya amat tak ka kepit diperekuh ke ngasa amat. Kenu ko sampai siko nya madah ke empu engkakai udah lagi nya baru iya. Ngetu kira alah meh nya. Enti ngetu nya tang laban ati sida iya endang sigi ka medih tauka ka enti ulih tembu sekali uhh nya. Tepulai ngagai bala nya empu. Kenu ko amat ngumba endar ga tudah Dundang tetangkap te enda nyilat. Siku nya enda nyilat kenu ko te teperekuh ke bediri. Nyamai endar iya meda. Nyadi bangkang kesit enggau anyan nyi nadai ga nya laban unggal tuai rumah bala nya. Pia deh ko nya udah tembu nya lagi pia. Pia deh ko sida tiga nya tang sida tiga enda munyi awek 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 ke sepi asai iya. Kumbai iya baka perekuh utai ngapa baka perekuh jugam perekuh unggal bala nya. Pia deh ko sida tiga iya. Ati sida tiga kitai tiga enda udah pedih enda tebalah ke nya nya. Unggal tuai rumah nya malas kitai tiga. Pia deh ko sida tiga iya bekerawih kerawih kenu ko tak diperekuh ke tuai rumah bala ma. Sepi asai deh pia deh ko unyan ditu ngachau kami sebilik ngemai ka endar. Begila enggau sebau nya kiya. Pia deh ko iya nya. Ngai ngai tu meda dundang nya rapat enggau aya iya deh sebau nya ukai enda aya iya. Ngai enti nya mati tanah buah sida sigi dempu megang. Nya tuju unyan tu tadi jai runding unyan tu. Nyadi kenu ko cherita terpekuh ke enti. Bala nya engkakai madah ke empu pedih enda ga. Enti engkakai madah empu pedih enda. Nyadi kenu ko Dundang tu tadi bisi nya asai ke enda nemu kadang-kadang petang kadang-kadang enda utai da peda kadang nyamai kadang pedih meh nya. Utai ke dasai ke Dundang tai iya sigi enda engkakai ka meda pemalat perekuh sida nya. Perekuh. Bala nya kenu ko cherita tang jari Dundang enda diperekuh ke iya, iya ga diberap iya baka kitai ke merap nya agi pansut da jari Dundang ukai teperekuh ke enggau jari tetangkap iya ba baka ba chiak ke nya nya berap dia perekuh ke ngasan amat nya. Nyadi enti dia enda nakal luput dia perekuh ke nya laban jari dia enda dalam enti jari dia dalam dia ulih anu dia ngetan kediri enti jari dia dalam tubuh iya tang jari nya udah. Deluar nyu bekenya deh. Meda bekenya. Nyu lain asai utai da sepi dundang tu. Tu sigi perekuh munuh iya tu. Pia ku dundang laban kadang-kadang petang kadang-kadang enda. Nya nyadi kati ku enggau dundang tu tadi kenu ku cherita tak sepi utai nyu petang bekenya lalu dep Besatup ke iya jari iya ngagai tubuh siko nya bendar amat. Kenu ko nya seduai Dundang tadi bela beperekuh pangan diri. Perekuh empas nya tama bendar ti nitih ke iya. Bala nya ka ngempas ke iya ukai te perekuh bediri punya aja tang meh Dundang enda ulih dempas ke enda rebah. Nya nya orang meda baka ke berap baka nya aja. Nya ka dempa sekia nya. Nyadi sekali kenu ko cherita Dundang perlu merap terpekuh ke Dundang nya. Sepi Dundang perekuh bala te lama agi gerah agi lama agi gerah agi. Iya meh nya udah gerah dia meh Dundang kenu ko lalu ngayun ke setak kin no perekuh ke. Dia meh siko nya datai din te temerengung tekah de setak de bisi meniga ruai ah. Ari endur sida ke bibat nya tadi terengkah dayun ke laban nya bela beperekuh bempempas de semina iya ke enda tempas ke dundang tadi. Nyadi ngedundang tu maya ke merekuh dempa tedempas dempas ke tedayun ke din bisi meniga ruai tepelanting ari ruai endur sida ke main tadi. Orang ninga nya merengung ngabas akin. Kenu ko nya meh unyan meda apai baka nya. Apu kita tu nyau ukai betundi. Nyau ka bebunuh pia deh ko. Nyo orang ke datai din nyau ngidup ke tudah apai unyan. Orang ke ngemai ai ngemai ai. Kenu ko cherita nyadi dundang tu tadi mansang kin laban ke udah badu tadi orang tak meri. Iya ngirup suak ke orang tuak. Amat pama deh. Pia deh ko orang bukai sida serumah nya dia meh nya. Amat tegal. Pia deh ko nyadi beri orang ai irup iya. Iya meda orang tak belanda ngagai apai unyan nya kin deh. Iya belanda ngemai ai nya. Nya ngemai ai tuak nya tadi. Orang bukai nanjah apai unyan nya enggau ai laban ke luput. Iya lalu tanjah ke enda utai ke dipegai enda engka enda tingat ke nya kini ai tuak lalu tanjah ngagai mua siko nya nya siko nya lalu engkasi nya baru ngeleda. Tanjah enggau ai tuak ba mua engka tama idung kini. Nyo. Kenu ko nyadi ngeledai iya tadi iya pun nadai entu bejaku agi. Kenu ko sida tiga iya sida empat iya enggai jauh duduk udah nya. Uhh enggai jauh bala bangkang kesit enggau anyan beberandau sida iya amat naleh anembiak nya enti baka nya. Ku jaku kitai ka medih iya da aku nyu lain utai peda nyu mayuh bintang lebuh ke diperekuh ka. Pelaba aku enti majak diperekuh ka iya kada anak ranyue aku deh nasib nya lalu dempas lalu tikau ka iya. Pia deka bala kenu ko tai iya enda madah ngagai anak iya unyan semina iya madah ngagai bangkang kesit enggau anyan aja. Uhh nyadi bekeni meh kitai ngereja kiye tu. Nyadi ba tu kitai amat nalah. Pia deka runding sida nya nyadi malam nya nyu enda berasai nyu dini hari kenu ko nganti pengabang ke mulai kediri hari siti laban ba main orang bukai udah ngelila nadai berani tadi. Sida iya ke ari bala indai agan aja. Kenu ko nyadi sebau pia bisi mesan dunang pu anang kasal ku nya igat main ukai orang bukai. Pia deh ko sebau entua aku nyuna nyamai ku meda. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita maya nya udah badu gawai. Badu gawai sida pengabang bela mulai nempu magang nyadi pia mega bala apai unyan nya tadi lalu madah nempu ka pulai ngagai menua sida iya enda nyamai sida diau dia. Kenu ko laban ukai kini sida ka pulai bisi ka berunding ke utai bukai agi. Ka dep runding sida iya laban ingat ke utai ke dipadah ke unyan nya sigi ka munuh bala sida iya. Tang nya enda ulih nyadi sida tu berumban ka pulai. Nya meda nya berumban ka pulai kenu ko tak hari siti nya. Dia munyan lalu madah nempu ka enggau sida apai iya pulai baru. Ka enggau apai iya pulai baru laban iya tusah ati meda apai iya ke udah pedih tadi. Nyadi debai iya Agan tang Agan enggai. Nyadi Unyan enggau bala apai iya pulai baru, Agan diau enggau apai iya ditu enggau Sebau ditu. Nyadi pia mega Dundang begulai baka selama sida dia. Nyadi sida iya bala pengabang pulai magang bala sida Unyan enggau apai iya pulai kin jam kitai nyudah kelalu mayuh pulai. Nyadi aku nukal-nukal maya aku ke bejaku enggau kita tadi nya udah tukal aku tu nyadi peninga cherita Dundang ba tusun ke 11 leka kitai ditu nyadi tusun ke 12 uhh dinga kitai baru bekeni enda orang ke rumah Rumah Garan Rumah Lumpong ila laban janji sida tu. Bala sida apai unyan ka enggau begawai ba sida din. Tang sida enda nemu retu deh pulai laban sida udah pulai dulu, sida tu hari siti pulai. Nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga lalu nama utai ke runding bala sida apai unyan pulai da menua din enggau bala sida unyan nya. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.